Kuv yuav hais txog ib qho xwm txheej tseeb heev rau peb sawv daws mloog ua ke, tsis yog dag kom peb luag. Kuv muaj ib tug phooj ywg uas los laus lawm, nws lub npe hu ua Kim Sin Ho. Nyob rau lub sij hawm thaum uas nws tseem hluas ntawd mas nws tus poj niam tau tuag, yog li ntawd nws thiaj li coj nws tus poj niam mus faus. Dhau los tau tsib hnub tom qab nws thiaj li coj nws cov me nyuam mus saib lawv leej niam lub ntxa. Nyob rau peb teb chaws Kaus Lim mas lawv faus tuag mas lawv faus lub ntxa kheej kheej siab siab, tsis yog lub ntxa qis qis. Lub sij hawm ntawd ntuj los nag hlob heev, yog li ntawd ua rau lub ntxa tawg pleb. Ces cov me nyuam thiaj li mus hlib lub qhov ntxa thiab hais tias, Txiv, cia li dawj lub ntxa tam sim no, kuv niam tab tom ua pa. Tab sis tseeb tiag tsis yog li ntawd, rau qhov ntuj los nag ces cov ntxa uas nyuam qhuav faus tshiab no nws yuav tsum tawg pleb. Tseeb tiag ces lawv niam yeej tuag lawm tiag tiag li. Thaum nws pom cov me nyuam ua li ntawd mob nws lub siab kawg nkaus li, nws thiaj li coj cov me nyuam los tsev. Ces nws thiaj li muab nyiaj rau cov me nyuam thiab hais kom lawv mus yuav cookie noj. Thaum ntawd nws thiaj li zaum thiab nws hnyav siab kawg nkaus li, vim yog nws cov me nyuam nco leej niam heev, nws thiaj li quaj heev. Yog li ntawd nws thiaj li muab Vajtswv txoj lus los nyeem. Lub sij hawm thaum nws tab tom nyeem Vajtswv txoj lus ntawd nws hnov zoo li muaj ib tug neeg los tom nws qub qab los, thiab nws hnov zoo li muaj ib rab ntaj loj loj nkaug tshab plaws mus rau hauv nws lub plawv, ces nws cia li ntog kiag tam sim ntawd, ua rau nws lub plawv nres, ces nws thiaj li tuag lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv lub sij hawm thaum uas kuv tseem tab tom nyob rau hauv chaw ua hauj lwm, rau qhov nyob rau tiam ntawd tseem tsis tau muaj Facebook thiab tsis tau muaj internet. Lawv thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias Kim Sin Ho tau tag lub neej txoj sia lawm, kom peb cia li mus ua kev cai rau nws lub ntees. Yog li ntawd kws tshuaj thiaj li ua ib daim ntawv qhia hais tias nws tuag lawm vim yog nws lub plawv tawg. Yog li ntawd kuv tus kheej nrog rau cov qhab nab kas mab kas uas ua hauj lwm ua ke, peb thiaj li npaj yuav pib ua nws lub ntees. Kuv thiaj li teeb tsa ob peb leeg ua hauj lwm thiab muab nyiaj kom lawv mus ua nws lub ntees. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas lawv mus txog lawv thiaj li muab nws lub cev ntxuav thiab kho khaub ncaws rau nws hnav, thiab ua ntej uas lawv yuav muab Kim Sin Ho lub cev tso rau hauv hleb, lawv tab tom hu nkauj uas yog zaj nkauj kawg nkaus. Nyob rau tam sim ntawd kiag xwb ua rau Kim Sin Ho cia li sawv tsees los, ces tag nrho cov xib hwb ua Vajtswv tej dej num cia li sib tw khiav mus rau nraum zoov. Lawv poob siab thiab ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd Kim Sin Ho tus uas zaum ntawm lub hleb ib sab thiaj li co tes kom lawv cia li los cuag nws. Lawv ntshai kawg nkaus li, lawv ib leeg txhob ib leeg hais tias, Cia koj mus ua ntej. Thaum ntawd mas lawv ntshai kawg nkaus li vim lawv xav hais tias ntshe yog dab. Yog li ntawd lawv thiaj li maj mam sib tuav tes, maj mam sib tuav tes mus ua ke rau ntawm Kim Sin Ho. Thaum lawv mus txog lawm lawv thiaj li mus kov Kim Sin Ho, lawv thiaj li paub hais tias nws yeej tseem muaj sia tiag. Thaum ntawd Kim Sin Ho nws chim kawg li, nws thiaj li hais rau lawv hais tias, Kuv twb tsis tau tuag, ua li cas nej txawm sim yuav muab kuv faus no? Lawv thiaj li hais rau nws hais tias, Koj tseem dag ua si thiab los? Rau qhov koj yeej tuag lawm tiag tiag li. Txawm yog kws tshuaj los twb yeej ua ntaub ntawv tawm lawm hais tias koj tuag vim yog koj lub plawv tawg. Kim Sin Ho nws thiaj li hais txog lub neej tom qab txoj kev tuag rau kuv mloog, vim kuv yog nws tus thawj coj, ho dua li lwm tus nws yeej tsis tau hais rau lawv hlo li. Nws hais rau kuv hais tias lub sij hawm thaum uas nws hnov zoo li muaj ib rab ntaj chob tom nws nraub qaum tuaj raug rau nws lub plawv es nws ntog ntawd, es nws cia li vau rau hauv av ntawd mas nws pom muaj peb lub hnub qub poob saum ntuj los. Tab sis thaum peb lub hnub qub ntawd poob los txog rau ntawm nws ua cas ho yog peb tug tim tswv ceeb tsheej. Ces peb tug tim tswv ntawd thiaj li hais rau nws hais tias, Txog sij hawm lawm, peb cia li mus tsev. Yog li ntawd ob tug tim tswv ceeb tsheej ib tug tuav nws ib sab tes, ho ib tug yog tus ua ntej coj hauv kev. Lub sij hawm uas lawv tab tom sawv kev mus ntawd Kim Sin Ho ntsia ntawm ib sab ua cas pom nws tus kheej pw xyab luas hauv av. Nws thiaj li hais rau cov tim tswv ntawd hais tias, Ntawd yog kuv los sav, vim li cas kuv ho pw rau ntawd? Ces cov tim tswv thiaj li hais tias, Ntawd tsuas yog koj daim tawv xwb, koj twb nyob hauv daim tawv ntawd los ntev lawm, yog li ntawd lub sij hawm no tsis txhob xav ntau, peb cia li mus. Ces cov tim tswv ceeb tsheej ntawd hais tias lawv tuaj puag pem sab qaum teb tuaj. Cov tim tswv hais tias nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no tsuas muaj tib txoj kev xwb nyob rau sab qaum teb uas yog txoj kev super highway ceev tshaj xob laim mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Yog li ntawd peb tug tim tswv ceeb tsheej ntawd thiaj li coj Kim Sin Ho mus rau sab qaum teb. Thaum lawv mus txog pem lawv thiaj li mus caij lub super highway pem ceev cuag li xob laim mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Txog thaum kawg lawv thiaj li mus txog rau ib lub ntuj uas loj kawg nkaus li. Nyob rau lub ntuj ntawd yeej ci ntsa iab thoob plaws txhua qhov txhia chaw li, thiab txhua yam zoo nkauj kawg nkaus li. Ces txog thaum kawg lawv thiaj li mus txog rau lub nroog ceeb tsheej uas zoo nkauj kawg nkaus li. Ces lub qhov rooj ntuj ceeb tsheej cia li qhib plho rau lawv. Ces Kim Sin Ho pom Tswv Yexus nyob rau ntawm lub qhov rooj ntawd, pom cov tim tswv ceeb tsheej ya nplawg ntia thiab cov ntseeg txhua tug lawv qw hais tias, Haleluyas, zoo siab txais tos koj. Ces nws thiaj li taug kev mus me ntsis. Tom qab ntawd nws pom vaj ntxwv Daviv, nws thiaj li hais tias, Hov, koj yog vaj ntxwv Daviv los sav? Ces vaj ntxwv Daviv thiaj li los thiab nrog nws tuav tes. Tom qab ntawd me ntsis xwb nws ntsib Xatefanaus, nws thiaj li hais tias, Ob, koj raug lawv xuas pob zeb ntaus thiab tuag yam txom nyem kawg nkaus li los sav? Xatefanaus thiaj li teb rau nws hais tias, Tsis yog li koj hais. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tswv Yexus tab tom ntsia ntsoov kuv thiab kuv muaj kev kaj siab puv npho rau hauv Tswv Yexus. Kuv twb tsis hnov qhov lawv xuas pob zeb ntaus kuv li. Muaj ib tug dej ntws tau ntshiab si yam zoo nkauj kawg nkaus li, thiab nyob rau ntawm tus dej ntawd ob sab puav leej muaj tej txiv hmab txiv ntoo txhua yam huv tib si. Tej txiv hmab txiv ntoo ntawd los kuj siav tau zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Cov ntseeg thiab cov tim tswv ceeb tsheej zaum ua ke sib tham hauv tej qab ntoo ntawd, thiab lawv kuj cev tes mus de tej txiv hmab txiv ntoo ntawd los noj. Thaum lawv noj tej txiv hmab txiv ntoo ntawd rau hauv lawv lub cev lawm, kuj ua rau lawv lub cev tsw qab ntxiag. Yog li ntawd nyob rau cheeb tsam uas lawv nyob ntawd thiaj li tsw qab ntxiag thoob plaws txhua qhov txhia chaw li. Thiab tom qab ntawd lawv kuj los mus pe hawm Vajtswv ua ke. Thaum uas lawv los txog ib chav pe hawm uas loj kawg nkaus li, nyob rau chav tsev ntawd dav tshaj plaws li, txawm yog peb yuav ntsia kawg nkaus peb lub ncua muag los yeej tseem tsis tau pom tag. Nyob rau chav tsev ntawd muaj cov tim tswv ceeb tsheej thiab cov ntseeg txhua leej txhua tus puav leej pe hawm hu nkauj qhuas Vajtswv. Lub suab nkauj ntawm txoj kev kaj siab thiab kev zoo siab kav tag nrho txhua tus uas nyob rau hauv chav pe hawm ntawd. Yog li ntawd King Sin Ho los nws kuj tau nrog lawv pe hawm Vajtswv hauv thiab, thiab nws pom Vajtswv zoo li ib lub roob uas loj loj ci ntsa iab uas pom kev lam lug xwb, yeej ntsia tsis pom Vajtswv tus kheej tseeb li, tsuas yog pom tus duab uas ci ntsa iab ntawd nkaus nkaus xwb. Ces Tswv Yexus thiaj li hais rau nws hais tias, Koj tsis muaj sij hawm txaus uas yuav nrog lawv sawv ntawm no, vim yog tseem tshuav ntau yam uas kuv yuav coj koj mus saib. King Sin Ho thiaj li hais rau tus Tswv Yexus hais tias, Kuv tus poj niam nyuam qhuav tuag ua ntej tsib hnub no, yog li ntawd kuv xav pom nws ib muag puas tau? Tswv Yexus thiaj li hais rau nws hais tias, Koj tus poj niam yog tus thov kom coj koj tuaj ntawm no ntag. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj li coj nws mus txog rau ib txheej tsev. Lub sij hawm thaum uas Tswv Yexus qhib qhov rooj, King Sin Ho pom dheev nws tus poj niam hnav cev khaub ncaws dawb paug ci ntsa iab ib yam li cov tim tswv ceeb tsheej maj mam taug kev los rau ntawm lub qhov rooj ntawd. King Sin Ho thiaj li tsa suab hais tias, Niam xib hwb, koj zoo nkauj tshaj plaws li os. Tam sim ntawd King Sin Ho cia li tsa suab hlo luag zoo siab kawg nkaus li. King Sin Ho nws hais tias nws nco txog lub sij hawm thaum uas nws tus poj niam tab tom mus qhia Vajtswv txoj lus rau hauv ib pawg ntseeg. Yog li ntawd nws nyob sab nraum no saib, thaum ntawd nws tus poj niam tau nqa ib qho zaub mov tuaj rau nws noj, nws thiaj li hais tias, Niam xib hwb, kuv qhia rau koj hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis zoo nkauj hlo li. Yog li ntawd txhua txhua zaus uas kuv saib King Sin Ho mas kuv yeej nrog nws tu siab txog qhov no tas li. Thaum nws qhia li no rau kuv, kuv thiaj li hais tias, Xib hwb King Sin Ho, puas yog hais tias koj tab tom dag kuv ua si xwb? Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Tsis yog, kuv yeej tsis yog dag koj ua si ib zaug li. Kuv tus poj niam lub cev nws zoo ib yam nkaus li Tswv Yexus lub cev lawm, nws raug hloov tag nrho txhua yam tsis zoo li qub li lawm. Vajtswv tau rov qab muab nws lub cev tsim dua tshiab, nws zoo nkaus ib yam li Tswv Yexus thiab nws zoo nkauj kawg nkaus li lawm. King Sin Ho thiaj li hais tias, Tus hlub, kuv thov tuav koj tes ib zaug puas tau os? Lub sij hawm ntawd King Sin Ho tus poj niam teb rau nws hais tias, Tsis tau, vim hais tias koj tseem yog ntiaj teb li. Kuv tsuas thov kom Tswv Yexus coj koj tuaj wb pliag saum ntuj ceeb tsheej no xwb, vim hais tias wb cov me nyuam tu siab thiab nco kuv heev. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj teb kuv cov lus thov thiab nws thiaj li coj koj tuaj ntawm no. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas koj rov qab mus rau hauv lub ntiaj teb, koj nco ntsoov mus qhia wb cov me nyuam hais tias lawv niam tseem muaj txoj sia nyob khov kho saum ntuj ceeb tsheej. Lawv niam muaj kev zoo siab, muaj kev kaj siab thiab muaj kev sov siab kawg nkaus li nyob saum ntuj ceeb tsheej. Lub sij hawm thaum uas koj rov qab nqis mus txog hauv ntiaj teb, koj yuav tsum mus qhia wb cov me nyuam hais tias tag nrho wb ob tug tub yuav tsum mob siab rau ua Vajtswv lub luag hauj lwm, hais kom lawv ncaj ncees rau tus Tswv Yexus thiab tshaj tawm Tswv Yexus txoj moo zoo uas hais txog ntuj ceeb tsheej mus kom thoob plaws lub qab ntuj khwb no, es lawv thiaj li tau los nrog kuv peb nyob ua ke saum ntuj ceeb tsheej no. King Sin Ho nws hais tias lub sij hawm thaum uas nws tab tom nrog nws tus poj niam sib tham no, nws pom nws tus poj niam lub xwb qwb ci ntsa iab cuag li lub hnub. King Sin Ho thiaj li nco dheev txog hais tias lub sij hawm thaum uas nws thiab nws tus poj niam tseem nyob rau pem toj siab, hnub vas thiv, nkawd mus pe hawm Vajtswv xwb, nkawd tsis mus pab nkawd yawm txiv ua liaj. Yog li ntawd thaum uas pe hawm Vajtswv tag los lawm, nkawd yawm txiv chim heev, nkawd yawm txiv thiaj li khaws ib lub pob zeb txawb mus raug rau nws tus poj niam lub xwb qwb no to thiab muaj ntshav tawm hauv los. Nws hais tias lub sij hawm thaum uas nws pom nws tus poj niam nyob saum ntuj ceeb tsheej, qhov chaw uas nws tus yawm txiv txawb to ntawd ci ntsa iab cuag li lub hnub xwb. Yog li ntawd thaum peb raug tsim txom los ntawm txoj kev ntseeg, Tswv Yexus yog tus yuav them tus nqi ntag. Tom qab ntawd Tswv Yexus thiaj li hais rau King Sin Ho hais tias, Koj yuav sawv ntawm no ntev tshaj no tsis tau. Tseem tshuav ntau yam ntau tsav uas yuav coj koj mus saib. Tswv Yexus tau coj nws mus saib ntau yam ntau tsav uas zoo kawg nkaus li. Hais txog ntuj ceeb tsheej tiag tiag lawm, nws tseem zoo tshaj li thaum peb tseem nyob hauv ntiaj teb no es peb hais tias zoo. Lub ntuj ceeb tsheej tiag tiag mas nws tseem zoo tshaj no ntau npaug, nws tshwj xeeb heev, tsis paub xyov yuav piav li cas tib neeg thiaj li nkag siab hais tias zoo. Tom qab ntawd Tswv Yexus thiaj coj nws mus saib nws lub tsev nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Nws xav tsis thoob li thaum nws mus pom ib tug pog laus uas nyob rau hauv nws pawg ntseeg. Tus pog laus ntawd ib txwm ua txoj hauj lwm tsis tseem ceeb pes tsawg, nws pheej tuaj so tej qab rooj qab tog thiab tuaj sau tej khoom liam sim ntawm tej mus pov tseg. Tej hauj lwm no feem ntau cov ntseeg yeej tsis quav ntsej txog hlo li. Kim Xi Hno thiaj hais tias tus pog laus no tau coj nws mus saib tus pog laus no lub tsev saum ntuj ceeb tsheej, mas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd dhau tus niam pog laus no lub tsev mus me ntsis tom ntej ces kuj yog Kim Xi Hno lub tsev uas Vajtswv ua rau nws. Thaum Kim Xi Hno pom dheev nws lub tsev, ua li cas tseem tsis tau muaj cov npog sab saud hlo li. Lub sij hawm ntawd Kim Xi Hno thiaj yuav luag quaj tawm plaws los, nws hais rau Tswv Yexus hais tias, Tus Tswv, vim li cas kuv lub tsev ho tseem tsis tau muaj cov npog sab saud hlo li? Tswv Yexus thiaj li hais rau nws hais tias, Kim Xi Hno, koj yog ib tug tub txib uas ua hauj lwm zoo heev, yog li ntawd koj lub tsev no yuav ua los ntawm koj tej hauj lwm no ntag. Yog li ntawd koj cia li nqis rov qab mus hauv ntiaj teb thiab rau siab ntso ua Vajtswv lub luag hauj lwm, es tej hauj lwm koj ua ntawd mam li los npog koj lub tsev txheej saud kom nws tiav log. Ces thaum txog lub sij hawm ntawd lawm, kuv mam li hu koj los nyob saum koj lub tsev no. Ces tam sim ntawd Tswv Yexus txawm hais tias, Koj cia li maj nroos, rau qhov koj cov phooj ywg twb yuav muab koj lub cev faus lawm. Ces Tswv Yexus thiaj li hais kom peb tug tim tswv ceeb tsheej ntawd los, thiab hais kom cov tim tswv ceeb tsheej ntawd cia li maj nroos nroos coj Kim Xi Hno los rau hauv ntiaj teb no. Thaum lawv tawm plaws ntawm ntuj ceeb tsheej los xwb, muaj ib lub suab hais rau lawv hais tias, He, nej tsis txhob rawm maj mus, tos me ntsis tso. Lawv mam li tig mus saib na has, ua cas yog Anplahas. Kim Xi Hno hais rau kuv hais tias, Xib hwb, kuv xav hais tias ntshe Anplahas nws laus heev li lawm, tab sis raws li kuv pom ntawd ces nws tseem hluas kawg nkaus li, hluas ib yam nkaus li peb tus Tswv Yexus ntag. Anplahas hais rau kuv hais tias, Koj tab tom yuav nqis mus rau hauv ntiaj teb, koj cia li mus qhia tib neeg ntiaj teb hais tias Tswv Yexus yuav los sai thiab ceev tshaj li qhov uas tib neeg ntiaj teb xav, kom cov ntseeg txhua leej txhua tus yuav tsum npaj kom txhij tos hnub uas Tswv Yexus yuav los ntawd. Tom qab ntawd cov tim tswv ceeb tsheej rov qab coj nws taug txoj qub kev ntawm sab qaum teb saum ntuj ceeb tsheej los mus poob rau sab qaum teb hauv lub ntiaj teb no. Thiab lub sij hawm uas lawv nqis los txog saum ru tsev, nws ntsia tuaj rau hauv chav tsev uas nyob sab xis, nws pom ib lub hleb thiab pom nws cov phooj ywg sawv daws tab tom npaj yuav muab nws lub cev ntsaws rau hauv lub hleb hauv. Ces thaum nws nqis los nyob rau lub cev kaum hleb, ces lub sij hawm ntawd ob tug tim tswv ceeb tsheej txawm cia li muab nws thawb nkag plho rau hauv nws lub cev, ces nws thiaj li rov qab sawv muaj txoj sia los. No yog ib zaj tiag tiag li, rau qhov hais tias kuv yeej pom kiag los ntawm kuv lub qhov muag lawm ntag. Nws thiab kuv wb ua xib hwb qhia rau hauv pawg ntseeg uas kuv nyob ntag. Tam sim no kiag los nws tseem muaj txoj sia nyob, nws tseem niaj hnub niaj hmo ua Vajtswv lub luag hauj lwm nyob rau hauv pawg ntseeg. Yog hais tias koj ho tuaj txog teb chaws Kaus Lim Taib thiab xav ntsib nws, ces kuv mam li coj koj mus ntsib nws thiab nrog nws tham kiag ntag. Yog li ntawd peb sawv daws puas paub hais tias yeej muaj ntuj ceeb tsheej tsim nyog sawv daws mus nyob, thiab yeej muaj ntuj tawg tsim nyog sawv daws khiav kom dhau. Qhov uas Tswv Yexus los tuag yog txhawm rau kaw qhov rooj ntuj tawg thiab qhib qhov rooj ntuj ceeb tsheej ntag.